sirawo akadzipereka. Msonkhano okambirana zakusintha kwa nyengo wa bungwe la United Nations wa namba 29 omwe ukuchitika ku Baku mdziko la Azerbaijan wayamba lero. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Biswick-Usi ndi amene akutsogolera nthumwi za dziko lino ku msonkhanowu. Mwazina ku msonkhanowu nthumwi zikufuna mayiko olemera akwaniritse malonjezo awo othandiza mayiko amene akukwera kumene kuti akwanitse kuthana ndi zotsatira zakusintha kwa nyengo. Dziko la Malawi ati likuchita bwino pa ntchito zosiyanasiyana za umoyo kuphatikizapo nkhondo yolimbana ndi matenda a AIDS, chifukwa chachikulu cha TB komanso malungo. Izi akuti zikutheka kamba ka mgwirizano wabwino umene ulipo pakati pa boma ndi bungwe la Global Fund. Bungweli lathandizanso dziko la Malawi kukhala ndi malo apamwamba oyezera mphamvu ya mankhwala amene anthu amagwiritsa ntchito akadwala ndi cholinga chakuti Amalawi adzimwa mankhwala okhawo osapereka chiopsezo ku miyoyo yawo. Isaac Jali wafika ndi ripoti ili. Kwa nthawi yayitali abungwe la Central Medical Stores Trust omwe ndi nkhokwe yosunga mankhwala mdziko muno ndi omwe akhala akuyeza mphamvu ya mankhwala osiyanasiyana omwe anthu amamwa akadwala. Komabe malinga ndi malamulo kunali kofunika kuti dziko la Malawi likhale ndi bungwe loyima palokha loyeza mphamvu ya mankhwala komanso kuonetsetsa kuti mankhwala amene anthu akugwiritsa ntchito sangakhale ndi chiopsezo china chilichonse ku moyo wawo. Pamenepa ndi pamene bungwe la Global Fund lidathandiza dziko la Malawi pogula makina apamwamba kwambiri oyezera mphamvu ya mankhwala ndi kuwapereka ku bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority. Malinga ndi Stephen Chapima omwe ndi mkulu ona zoyeza mankhwala ku bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority, mbuyomu dziko la Malawi limagwiritsa ntchito ndalama zoposa $200,000 potumiza mankhwala ku mayiko akunja monga ku Kenya kuti akayeze ngati mankhwala awo ali amphamvu komanso kukawayeza ngati ali oyenera kuti anthu agwiritse ntchito. Koma Achapima ati ndi thandizo lochoka ku Global Fund dziko la Malawi lili ndi malo apamwamba kwambiri oyezera mankhwala kotero kuti mayiko enanso akumatumiza mankhwala awo kuno ku Malawi kuti awayezere. Makina amene atigulira Global Fund atithandiza kuti tikhale mpakana odziwika pa dziko, international recognition. Ndeu labu ya tutu tikayesa chinthu sathira pomwepo. Tikapeza kuti mankhwala awa ndo oyipa basi tikataya. Pamene kale amene osoza akagula mankhwala amayika pambali. Akayika pambali amatenga masampo kuti ife tiyese. Ndeu patient akutani akudikirira. Ndeu tikayesa tikapeza kuti ndo oyipa koma kukhala kuti tibe international recognition ndero kutsa ujamata ndinu ndani kuti mutiyesere mankhwala kuti munene kuti ndo oyipa. Padakali pano dziko la Malawi likupulumutsa ndalama zokwana $200,000 zomwe ndi chimodzimodzi 348 million kwacha zomwe linkagwiritsa ntchito mbuyomu potumiza mankhwala ake kunja kuti akatswiri kumeneko akawayeze. Bungwe la Global Fund limagwira ntchito zosiyanasiyana pofuna kuthandiza mayiko kulimbana ndi matenda monga achifukwa chachikulu cha TB, malungo komanso matenda a AIDS. Padakali pano dziko la Malawi alisankha kuti lichititse msonkhano wakuluakulu wa bungwe la Global Fund omwe uchitike kuyambira pa 19 mpaka pa 22 Novemba chaka chino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Unduna ona za maphunziro wayamikira ndondomeko ya Science for All polimbikitsa maphunziro a sayansi kwa ophunzira mdziko muno. Modzi mwa akuluakulu ku ndunawu a Golden Msilimba ati ophunzira ambiri mdziko muno sachita bwino pa phunziro la sayansi ndipo pakufunika kuwalimbikitsa. Amsilimba anena izi ku Lilongwe pamene ophunzira amapikisana pa maphunziro a sayansi zimene zinakonzedwa mu ndondomekoyi. Gracious Banda walemba ripoti limene akuwerenga ndi Paul Mlowoka. Unduna ona za maphunziro wayamikira ntchito ya Science for All kamba kopititsa patsogolo ntchito za sayansi mdziko muno. Undunawu wapemphanso bungweli kuti lipitirize ntchito zimenezi ndipo apemphanso kuti iphatikizepo masukulu a m'midzi kuti athe kupindula nawo pa ntchitoyi. Sukulu za sekondale zisanu ndi imodzi zochoka nthambi zonse za maphunziro mdziko muno ndi zomwe zinapikisana nawo pa mpikisano wa maphunziro a sayansi. Mpikisanowu unachitikira ku Lilongwe. Sukulu ya Dedza ndi yomwe yapambana pa mpikisanowu ndipo yalandira mphoto ya ndalama zokwana 2.5 million kwacha.
ndipo sukulu ya sekondari ya Providence ndiyomwe yakhala yachiwiri pa mpikisanowu ndipo yapasidwa ndalama zokwana 1.5 million kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu ku unduna owona za maphunziro a Gordon Msilimba ati maphunziro a sayansi ndi ofunika kwambiri popititsa patsogolo chitukuko mdziko muno. Mukaona mmene anathu akhozera yomwe si yapitayi ambiri achere bwino ma arts kusiyana ndi ma sciences, so tikuyenera kuti titenge ma initiatives ambiri amene akumpanga encourage mwana kuti azitenga maphunziro a science, kuyambisa machisanzo malabu, kugula equipment, ena panopa kukamba za artificial intelligence, ena kukamba za ma virtual labs amene mwina tina kalibe. So budget yathu izipanganso focus kwambiri kubweretsa zipangizo za science m'masukulu mwathu. Mkulu wa ndondomeko ya Science for All Akondwani Jambo ati ntchitoyi inakhazikisidwa ndi cholinga cholimbikitsa ophunzira kutenga mbali pa ntchito za sayansi. Ajambo ati ntchitoyi ikhazikisidwanso msukulu za sekondari zonse mdziko lino. Mwambo umenewo timakonza kuti tizitha kuthandiza ana asukulu kutenga mbali mwaso kutenga makariya za science. Koma wayi kunoko anthu kupanga kariya ya science ndi chinthu choti chimapezeka pafupi ayi. Ndiye ifeyo tikuona cholinga chathu ndikupangisa kuti anthu aziwe kuti kuzipanga science ya kariya ya science mosavuta komanso mwalayi kuno nzotheka. And competition amene watakhati kuwapanga mbuyomu ku Southern Region panopa tinaganiza kuti ndi demand kuti tipange dziko lonse. Ntchito ya Science for All inakhazikisidwa mchaka cha 2016 ndipo chaka chino ndi choyamba kuchititsa mpikisanowu mdziko lonse la Malawi. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MPC. Tientonenso mitu yake. President Chakwera amukhazikitsa kukhala mkulu watsopano wa sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES. Msonkhano okambirana za kusintha kwa nyengo wa bungwe la United Nations uli mkati ku Baku mdziko la Azerbaijan. Ndipo mphunzitsi wogwirizira wa timu ya Flames Kalisto Pasuwa wati ali ndi chikhulupiriro mwa osewera ake amene anyamuka mdziko muno kupita ku Ivory Coast. Kusankha msangalatso wako mtima kwanu yemwe mukufuna kuti apikisane nawo mu Entertainers of the Year 2024 kuli mkati. Chofunika kuchita ndi kungoimba *364# kugwiritsa ntchito nambala yanu ya Airtel kapena TNM ndi kutsata malangizo omwe alembedwawo. Muthanso kutero pa makina a intaneti ku eoy.mbc.mw ndizosavuta. Tumizani maina awo lero. Kusankha maina nomination otapikisane nawo kwayambira pa 4 November 2024 ndipo kutseka ndi pa 15 November 2024 12 koloko usiku. Entertainers of the Year 2024. Shining bright. Unveiling the best in entertainment. Takulandianiso. Munkhani za malonda, banki yaikulu ya Reserve yati ndalama yakwacha yaonetsa kukhazikika mu miyezi yapitayi. Banki yanena izi mukalata yofotokoza za mkumano wawo wa komiti yake yoona mfundo zoyendetsera chuma. Zambiri mulipoti limeneli la Justin Mkweu. Komiti iyi inakumana sabata latha kuti iunguze mmene chuma cha dziko lino chikuyendera komanso kukhazikitsa mfundo zoyendetsera chuma. Malingana ndi kalatayi, komiti iyi inaona kuti mu miyezi ya pakati pa Julayi mpaka Septemba kwacha inakhazikika poyerekeza ndi ndalama ya dola pomwe imagula $1 pa mtengo wa 1750 kwacha 47 tambala. Kukhazikikaku kukuza pamene ndalamayi inachepa mphamvu poyerekeza ndi ndalama ya dola ndi 87 tambala yokha kwa miyezi itatu. Kalatayi yaonjezeranso kuti malonda onse a ndalama zakunja omwe anachitika pakati pa banki ndi mabanki ena anaonesa kuti ndalama yakwacha sinagwe mphamvu. Komabe ndalamayi inachepako mphamvu ndi ndalama zina monga pound, euro komanso rand, koma kuchepaku sikunali kwakukulu. Poyankhulapo pa nkhaniyi, mkulu wa bungwe la akatswiri woona za malonda azachuma a Leslie Fudge anagwirizana ndi zomwe yapeza RBM. Iwo ati pakufunika mfundo zoonesesa kuti
kafunidwe ka ndalama zakunja kakuchepa mdziko muno. Demand ilipobe ndi yambiri imene ndio mwipangisa kuti mwina kukhale pressure pa currency. Zomwe zingachitike kuti ndalama ikhale kuti ili content ambiri ndiyoona kuti taona monetary policy committee especially ikupezako interest rate kuti environment ikhale tight, settlement yathu sai akwezaso liquidity reserve requirement cholingaso ndi chomwecho. So monetary policy ikuyesera ndithu kupanga zomwe ngapange. Dziko la Malawi limadalira kuyitanisa katundu kunja kwa dziko lino, koma boma likuonesesa kuti kampani zosiyanasiyana zikupanga katundu ochuluka kuti anthu azigula katundu wa mdziko momuno komanso kugulisa wina kunja. Justin Mkweu, MBC Blantyre. Mabungwe ogwira ntchito za ulimi alangiza alimi mdziko muno kuti adzipanga manyowa pochepetsa ndalama zimene amagwiritsa ntchito pogulira fetereza wakusitolo. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la CISP m'boma la Karonga ndiye wanena izi pamene madera ambiri mdziko muno akuyembekezereka mvula yodzalira. Mtolankhani wathu Ludovico Nyirenda wadzandiza mbiri. Ulimi wa chaka cha 2024-2025 wayamba ndipo alimi ena akonzekera kale pokhala ndi zonse zofunika pa ulimiwu, pomwe ena alibe ndalama zogulira fetereza ndi mankhwala. Pothana ndi vutoli, mabungwe ena za ulimi monga CCP ndi Mzuzu ADD apempha anthu kuyamba kupanga manyowa ambeya chifukwa ndi ubwino ochuluka poyerekeza ndi fetereza wa mstoro. Poyankhula ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la CCP m'boma la Karonga, Rafael Mwakianjara ati nthawi ikadalipo yoti alimi atha kupanga manyowa ambeya. Nthawi ino ndi nthawi yabwino kwambiri yoti alimi ayambepo kupanga fetereza yosiyanasiyana imene timalimbikitsa alimi. Mmodzi mwa manyowa ndi mbeya, manyowa ochuluka kwambiri amene alimi ambiri pakadali pano akumapanga. Mmodzi mwa akuluakulu aku ofesi yoona za malimidwe ya Mzuzu ADD ku dera la Bolero a Francis Kachali akuvomerezana ndi Mwakianjara ponena kuti manyowa ambeya ndi yankho la kusintha kwa nyengo mdziko muno. Mulimi wozisata atenga ndondomeko ndi kuphunzitsayi alangizanga onse mu IPM akuphunzitsayi yopanga mbeya kuchulukisa fertilizer. Fetereza alandira uchi patumba la 50 kg atapanga matumba okwana 5. Mkulu wa bungwe la Chikula Mayembe Women Forum ati Onge Gondwe ati bungwe lawo limalimbikitsa mayi ambomaro kupanga fetereza wa mbeya kudzera m'maphunziro omwe bungweli limakonza. Timapita m'mamizi kumaphunzitsa anthu, komanso tikamapita m'mamizi kuphunzitsa anthu timakhala tokha ngati a Women Forum, timakhalanso ndi alangizi kwa agirikayi. Komanso mbeya manyowa asakoledwe zake tikamati kukolola makolaso zochuluka kusiyanaso ndi fetereza yekhaika. Kupanga manyowa ambeya pamafunika ndowa imodzi ya deya, makilogalamu 10 aphurusa, ndowa imodzi ya chitosi cha nkhuku, manso makilogalamu 10 a fetereza wa NPK kapena urea phatikizanso ndi madzi. Ndipo pamapita masiku 21 kuti manyowa awa apye. Malipoti akuti mulimi akagwiritsa manyowa ambeya ndi kutsatira ndondomeko zonse zoyenera, mulimi ndi kuthekera kokolola matumba achimango okwana 50 kufikira 80 pa ekara. Ludovico Nyirenda, MBC Mzuzu. Utumiki wa Salvation for All Ministries wayamba ntchito yogawa chakudya ku mabanja ovutikitsitsa amene akusowa chakudya m'maboma a Mangochi ndi Machinga. Ntchitoyi, malingana ndi mtsogoleri wa Salvation for All Ministries Apostle Clifford Kawinga, ikugwirika pomva pempho la boma loti magulu osiyanasiyana atengepo mbali pothandiza anthu amene akukumana ndi vuto la kusowa kwa chakudya mdziko muno. Owen Mavula ali ndi ripoti. Mabanja okwana 2000 mwa chiwerengero cha mabanja omwe akukumana ndi mavuto akusowa kwa chakudya m'boma la Mangochi alandira thandizo la chakudya kuchokera ku utumiki wa Salvation for All Ministries International. Utumikiwu omwe mtsogoleri wake ndi mtumwi Clifford Kawinga wapereka thandizoli ngati njira imodzi yotengapo mbali pothandiza boma kuchepetsa vuto la kusowa kwa chakudya madera osiyanasiyana mdziko muno.
Polankhula pamwambo opereka chakudyachi pa bwalo la zamasewero la St Augustine 3, mtsogoleri wa Salvation for All Ministries International mtumwi Clifford Kawinga wati cholinga china chogwirira ntchito yothandiza anthu ndi chakudya chosiyanasiyana ndicho kufuna kulimbikitsa umoyo wa uzimu komanso kuthupi kuti ntchito za chitukuko zipite patsogolo. Tinasungiranso chakudya mukuzindikira kuti malayi mwathu muno muboma liyesetsa mbali yawo gawa zakudya madera ambiri koma siudangafikire china chilichonse boma ndife anthu so ntchito yathu ngati a church amipingo azitsogoleri kuti tikhoza kulowererapo ndi kuchita zimenezi chifukwa ichi tikugawa malamulo okhudza kuthupi kuuzimu komanso kuwapatsa chakudya monga mavuto amene abwera ku Eastern Region. Kupatula ntchito yogawa chakudya ku mabanja omwe akhudzidwa ndi vutoli, mtumwi Clifford Kawinga anachititsa msonkhano wa chitsitsimutso pa bwaloli komwe mwazina walimbikitsa anthu okhala m'boma la Mangochi kukhala ololerana komanso osunga mtendere. Mawu ake mfumu yayikulu mponda ya m'bomali yayamikira utumiki wa Salvation for All Ministries International kamba kothandizapo pa vuto la kusowa kwa chakudya m'boma la Mangochi, ndipo iwo apemphanso ena akufuna kwabwino kuti athandizepo. Chiyamika Apostle Kawinga kupereka chimanga chimene chikwathu amene akuzwa ndi njala imeneyi angakhale bomaso likuperekaso chimanga lipitirizenso kuperekaso chimanga koma kumapezeka anthu ngati amenewo komathandizisanso anthu mayithandiza boma kuti kumapereka chimanga kuti chikakhala chinthu chabwino. Ndikudziwanso popano inazanali inabwera mphepo yankhondo kuti anthu akumangochi ali pamavuto awiri, vuto loyamba ndi la njala komanso manyumba anthu asasukanso maso kono kwa anthu ali pa umphawi wa njala komanso manyumba awo asasuka. Pakadali pano utumiki wa Salvation for All Ministries ukuyembekezeka kugawa chakudya ku mabanja ena omwe akuvutika ndi njala m'madera a m'boma la Machinga. Owen Mavula, MBC Mangochi. Ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti ana ochuluka mdziko muno akhale ndi chitupa cha ubadwa, bungwe la Community of St Egidio pasi pa ndondomeko yolimbikitsa kalemberayo yotchedwa Bravo yakhazikitsa buku limene likutchedwa kuti kubadwa kokha sikokwanira. Mkulu wa programuyi Apotifa Magombo wati mwazina bukuli likuoneka mavuto amene ana amakumana nawo akakhala kuti alibe chitupa choyenerera. Amagombo anapereka chitsanzo choti gwero la mavuto pakati pa ana limadza kamba kopanda chitupa chaunzika zimene zimachititsa kuti anthu awalembe ntchito akadali achichepere kuagulitsa maiko akunja ndipo ena amachita zadama. Buku limene takhazikitsa lero lino limene mutu wake tikunena kuti nkosakwanira kungobadwa ndi buku limene tikukhulupirira kuti lithandiza kudziwitsa anthu ochuluka za ubwino okuti ana alipetsedwe ndi cholinga chokuti alandire chitupa chakubadwa. Tikuona ngati kunena kuti mavuto amene analipo poyambirira analipo chifukwa chakusadziwa kumene anthu anali nako kuti birth certificate kapena chitupa chakubadwa kwa mwana ndichofunikira bwanji. Ndipo buku limeneli likafikira anthu ambiri azindikira za ubwino wa chitupa chakubadwa kwa ana makamaka malingana ndi nkhani zimene zayikidwa m'buku limenelo zimene zikufotokoza za phindu limene munthu angapeze pamene walembetsa mwana wake. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu akubungwe loyendetsa ntchito la kalembera mdziko muno la National Registration Bureau NRB Anoyo Chikhungu wayamikira ndondomeko ya Bravo imene akuti ithandiza kudziwitsa makolo zakufunika kuti makolo azilembetsa ana awo mukaundula akangobadwa. Buku limene limakhazikitsa St Egidio tikuthandiza kuti kulembetsa kalembera wakubadwa ndofunika kwambiri pa dziko lapansi pano. Chifukwa chimenechi chimachititsa kuti mwana uja adziwike pa dziko lonse kuti mwana uyu ndi wakuti. Mbuyo mu chifukwa chakuti kulembetsa kalembera wakubadwa sanali wakamisa. Lamulo chakhazikitsidwa chaka cha 2010 ndondomeko zinakhazikitsidwa chaka cha 2015 ndipo kwamba chaka cha 2016 pamene tinayamba kulembetsa mukakamisa. Koma chifukwa kuti timachokera ku nyengo yakuti anthu sanakakamizidwe kuti alembetse anawo zinali zovuta kuti anthu ambiri achivomereze. Koma pang'ono ndi pang'ono anthu ambachivomereza kuti mwana wawo akuyenera kuti alembetsedwe ndipo apatsidwe chiphaso chakubadwa. Munkhani za masewero mphunzitsi wongogwirizira wa timu ya Flames Kalisto Pasua wati ali ndi chikhulupiriro mwa osewera ake amene anyamuka mdziko muno kupita ku Ivory Coast kumene akasewere ndi timu ya Burundi mu mpikisano wa AFCON. Timuyi yanyamuka chakumasana kuno ndi osewera akuno komodzi. Mu studio muno ndili ndi olemba nkhani za masewero Amin Musa
Amin Musa ndakulandira. Ndathokoza kwambiri. Zikomo. Choyamba tandifotokozere kuti ukuiona bwanji squad imene ilipo imene watenga Calisto Pasua. Choyambira ndionera kuti squad ija ndiyosiyana kwambiri zimene anthu amayembekeza kuti ndiyosiyana kwambiri ndi yomwe anayitana Patrick Mabedi yomaliza pamene amapita makamaka ku Senegal. Iyi ndiyosiyana kwambiri chifukwa osewera ena amene amakondedwa kwambiri ndi coach Mabedi waasiya. Osewera ena omwe Mabedi amasiya watenga mmodzi mwayo Gabadinho Muhango, anthu akamba kwambiri za Gabadinho Muhango wabwerawo asiya osewera ngati na Lawrence Chazia ina Stanley Sanudi chimwe mwedana omwe anali maregular kwambiri ku Flames makamaka squad imene amaita na Patrick Mabedi. So ni squad yosiyana kwambiri makamaka ndi mmene yaita na Calisto Pasua. Mulya osewera ena kuti samaita na nkomwe achina yanko singo abwera mmene mutokhoza kuona kuti even ku Bullets squad imene yapita ya Patrick Mabedi unali osewera mmodzi Lloyd Aaron panopa Calisto Pasua waita osewera pafupi 6 kuchoka ku team ya Bullets mmodzi ku strikers osewera kan 5 zikusonza kuti ndi squad yosiyana kwambiri wapanga trust osewera ena omwe Patrick Mabedi azimavuta kamene sama apanga trust kuti akhoza kumthandiza. Tikabwera ku Malawi kuno timu ya Maite Mukulu Wanderers zikufeka kuti Mege Mwase wasowa sakupezekaso zikukhala bwanji kumeneko. Ya chichiwa chinenyonyora wasowa komano sikuti kusowa kuti wasowa sakupezeka kamene msakuza kumene ali chifukwa anasanzika atasewera masewero a Maite Mukulu Wanderers makamaka ataphunzitsa masewero a Maite Mukulu Wanderers ndi Silver Strikers amu semifinal ya Airtel Top 8. Analemba chikalata atabwera kuchoka ku Leopold Blantyre anena kuti ine munthu nasindikumva bwino ndiye ndikapumekaye atakudwala. Anapereka maki agali mutu amene amagwisa ntchito ya Wanderers kuti maki awa ndi awa agali mutu mukhoza kugwisa ntchito zina ngati assistant coach ineyo ndikapumekaye. Papita masewero awiri asakupezeka masewero a Wanderers ndi Chipoka mu Castel Challenge Cup iye kunalibe komanso masewero a Sabata amene angothayi la Mulungu ndi Tigers Mege Mwase kunalibe. So zambiri zakhazi kukambidwa komano chachikulu nchonena kuti iyeyo akuti wasanze kuti akudwala ndi information imene Maite Mukulu Wanderers nayo ndi kuti akudwala koma CEO wa Wanderers Panganeni Ndovi wanena kuti mwina kutsogoloko kapena kathawi kana kake atutsa chikalata chimene auza anthu a Wanderers komanso dziko kunena kuti kodi stand ya coach pano palibe zikumveka zambiri ena kuti akuna kuti coach wakuya ndi zinthu zina zimene sakusangalala nazo timu imene ya Maite Mukulu Wanderers koma malinga ndi Wanderers unatia iyo information imene ali nayo ndio kuti coach wasanzika kuti akudwala ndi information yoti ife tinayo akudwala. Supporter wa Noma amene akutionera padakali pano akhale ndi chikhulupiriro kuti Mege Mwase akhoza kubweranso. Pakati apa supporter wa Noma anali munthu okwiya kwambiri ndi performance ya Wanderers chifukwa chonena kuti atagonja ndi Karonga inagonja ndi FCB Nyasa Big Bullets that is TNM ndi ukagonjanso ukatuluka mu Airtel Top 8 ndi Silver Strikers apapa zikuoneka kuti even ma chances kapena mwayi okhaliwa number 2 mu TNM Super League ukhoza kukhala uvutirapo chifukwa Bullets kubwera akusiyana ndi 3 points. So masupporter Wanderers anaona kuti anakumbuka kwambiri mchifukwa chake president wa timu imene Dr. Tom Mpinganjira ananena kuti atagonja ndi Bullets ananena kuti okay ndamva madandalo anu I think ndichita china chake ndichita china chakecho zikuoneka ngati kuti Mege Mwase ena ananena kuti mwina andika stress akudwala ka stress ananena kuti president ananena ndichita china chake timu ngasamachite bwino anthu amayang'ana coach. So sisi makhala bwino sindikukhulupirira kuti Mege Mwase abweranso ku Wanderers sindikukhulupirira pamene pasamuna masewero kwana 4 kuti amalize league. Chabwe tipite kunja kwa dziko lino chifukwa Manchester United inalemba mphunzitsi watsopano Ruben Amorim zikuti bwanji. Wafika dzulo mdziko la England kuchoka ku timu yake ya Sporting kumene wasanzika akubwera kumeneko akusina ndi Rod Van Nistelrooy yemwe wasewera masewero kwana anayi ndi timu imene ya Manchester United atachoka Erik ten Hag mangogwirizira. Wafika dzulo amulandira panopa kupanga maposi imene chatsala lero anayenera kuti akhale ali pa ground akuphunzitsa. Of course anapitako kukangula nkhondo osewera koma kuti sanampatse chamati work permit kapena chikalata chomuloleza kuti agwire ntchito mdziko limenemo. So Manchester United ikuthamanga kwambiri kuti ampatse chikalata. Ubwino wake masewero ake oyamba azasewera Sabata mawa pa 24 that is kuti kuyambira lero akhala nthawi yona kuti akhoza kupanga training kuona ma player kwayankhula kupanga training kuzapanga first 11 yake pano pa Manchester United season bwino kwambiri from masewero kwana 11 yomwe asewera ili pa number is it 13 ndi 15 points kupambana nako 4 kupanga draw 4 amakamaka kugonja 4 kupambana 4 ina kupanga draw 3 zimene mina timu ngati Manchester United from 11 games with 15 points sizichitika. So anthu ena akunena kuti uyu ndi mpulumutsi wa Man U wabwerayo mwina asinthe zinthu kuti Man U ichi ibwererenso back to normal ikhale no Maite Manchester United again. Anthu amamufananiza atu akuti mmene akubwera iyeyo ndi mmenenso anabwerera Sir Alex Ferguson ma 1980s imene tiyembekeze kuti mwina zinthu zisintha kuti mwemeneyi timu yake ya Sporting yakhale kuchita bwino kwambiri kunena zoona ndi zabwino kwambiri ndi masewero amene apasatu chilo kwambiri ndi amene Sporting masewero ndi timu ya Manchester United mu Champions League anayigonjetsa Manchester United so Manchester City. So zikuoneka kuti ngati wakanisa kumugonjetsa Pep Guardiola in that case zikuoneka kuti ndi coach wabwino anthu ali ndi chikhulupiriro kuti kukhala ngati zichitika mwina kanzipo kama kuchitika pena kuti koma
ndi mmene wapangira performance yake ku timu ya Sporting komanso masewera yake omaliza makamaka mu Champions League amene amasewera ndi timu ya Manchester United amene Manchester City zikuoneka ngati kuti timu ikhoza kusintha. Nathokoza pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Omali. Masana abwino. Jalira Girls High School. Jalira Girls High School is a newly opened government grant-aided girls secondary school located about 11 kilometers west of Rumpiboma in Chief Jalira area near Chikwawa Trading Center. Jalira Girls High School has state-of-the-art education facilities. The school is pleased to inform students, parents and guardians that the selected students are requested to report to the school immediately. Students who will not report by 19th of January 2024, their places will be declared vacant. Parents should liaise with the management of the school on the following telephone numbers. The head teacher is on 0999 438 808. The deputy head teacher is on 099 303 9731. Apart from offering the National Secondary School curriculum, Jalira Girls High School also offers classes in music. Extracurricular activities like tennis, volleyball, basketball, hockey, netball and soccer are also available. Those who cannot locate Jalira Girls High School should report to Rumpi Secondary School, where they will be picked to the school. Jalira Girls High School, a school of its first kind in Malawi.